Nore kanisa lakini mwana kumira na Yesu. Mwana kumira na mugoitanana. Agwetensa mugoitensa. Orochekero Saulo. Yandi ba omente na Yesu. Tatikali tukoba Saulo. Gabete Paulo. Akaunchoka complete. Aja kulike bitabu abantu bakosoma bakabona the New Testament rara Kristo bamanye ganga gari gete 13 books. Nero ligete in the New Testament out of 27 books. Nero ligete amarube. Amarube ali ligete ali 27 out of bitabu yani 13 out of bitabu tubuate 27. Yona kwa tebanga bakaumira na Yesu bona e project ya bwate ne ya Yesu. Otushiko tuware project ya Nyasaye. Ebinte bindi na utuchandanga kwa nyoranga muntu etakika kwa waturuburu ekiagera no Yesu gato yani okuriye lingori role model ya nururi. Ngakiera aebiyevete asabantu bunabo. Naboko nyoranga nenga kiya mukunga na chite kanisa kanyora abantu bakora ibyasara orora karaba cyabite yani gento bunekyo koranga enyumba kosomia abantu nga ani nyumba ya tatari byasara togokora lakini nabwategereka kiringa tigatunyare butambe okora ibintu birebike nore kanisa lakini mwana kumira na Yesu mwana kumira na mugoitanana agwetensa mugoitensa orochekero Saulo yandi ba omente na Yesu tatikali tukoba Saulo gabete Paulo akaunchoka complete aja kulike bitabu abantu bakosoma bakabona the New Testament rara Kristo bamanye ganga gari gete 13 books nero ligete in the New Testament out of 27 books. Nero ligete amarube. Amarube ali ligete ali 27 out of bitabu yani 13 out of bitabu tubuate 27. Yona kwa tebanga bakaumira na Yesu bona e project ya bwate ne ya Yesu. Nene kinyuwa mu kiaruarire. Kiaruarire ekiagera naboko nyoranga abantu bachetamu bamenyete bona mbali yamu. Omuntu ukire banyorera abana bane batano osirire ochire otige omumira bono go nero gendrete ebyasara gukora chinjugwa koni umwana ukire sukuru muga kolimirie simi binte kabireyo konyo kwe boringa litangani ekera ba umiranete ngiba iwananete bajikomenyama na hende bono manyete ekera ba kiramo nakwo tebanga baba batongi na Nyasaye baba barende batonge nande barende ammo natali abayibuli society bona ibwendete abana bakirasi sare satuko bakora bari kandigwa bamanye bakonyore secondary school abe secondary form 4 na bakora bari kandigwa bamanye bakonyore university kikero because university ana obusubule bule complete freedom kengere nkiyo abana gabagocha muntu asamenyete na echa bamenyane nonde uritayo kona kwa cheki eroko urigiri nyumba sa komboete mwiburi kumutumira ali chibesa gwakana ndetayo maitesi bakari ndetayo matasi bakari naende unteyo komunyo kumubwate ngana atendi class nagendera kinia kara matemo acha goika na ligo cha konyorekana kumbe utaka achinane class iko bone gento nga freedom ye nga kibao chuko gitumeka obusiboro babwate ncheraki baranyara ko gutumeka that's why togutwara orientation egwikingima togatwara ku Monday bakomwerio Friday nari abana bakwanira ubona manyengeri twende tukubakwanira ditangani injena cyake tumurubiri kwenzi wa masabo kosabira abana bagachake process ye kagendra kuba manyenga ayikase mwacha abana Nyasaye nere mu gutangani rero mu cyaka nubwici semi cyonse igena kiyote na abayibu nabo mwento tebi abana buna bakuruka kogenda bwaso Nyasaye tumwiba ekanise kwaro nagiye kwara tubigitenga umuntu asara kusasima nabacha nyoro anya nabakoye nyororo bamanye babiri bamanyenga kire university ne bwa tomoroberio uko abana amangana yeke muika koranga abana abayeke muika mbalente kire university nkolendera abana ke muika ngakinere tu abayibuli bachite bakaleta abana tukababekase tukabakoria seminar paka tukabachi namba chito umubure wakire namba otenga nachire wakire umwana nena sini tari gutoka ngakiakoro kunyarebe twange namba twacha kumuriki bona twamanyoranga oyo tokere please kwana no muiborio twasi kumurimerie sini ona abandi mbale bachi bali mitisi abandi bachi bakwana usiri kibese cyo bakora nga kibese nchira chiganiri gitayo kibese cyo ko igore poto bona ya poto kibese cyo chiganiri ikindi ikiye twanje kolteke chiganiri so that ekara bwate chinamba chiaba administrators unabona ekara tokotware university ne bwate student affairs aikana oko nyore dean of students nero no oko nyoranga se chaplains no ereka
counseling department no erega so igekero umuntu abwate nere contact eyo engebunene secondary school umwiburi abantu class teacher yo mwana oye egero umwakire simete ngumwana ngakiro chagendere wono umuntu rari ni umwana egari agende school naende umuganye garaja koirana orete umwana university ondoma utagetoja graduation ocho graduation nyanga kendenke gera kwana kubwati kuroto umanya kiari so igekina na tenga sa bible mbabwate role gitu babwante kupure mbai kasi yani ukatubwatera na barabo mbai kasi gitu bako kwa no mwana no chire university oyo no mwana bono osomire kumbwa mwana ta yora asome abuyo muibori ikiairo muibori yoyo kana abwate nere chisemi chia yebori ntu na chiro chona ta chiete no ne high school no nyigete primary agakorero oja koiro mwana university gona abwate wisdom yaye obongaini bwaye mboro umwana yabwente gusika neta sikuiranga kinga bono ngaindire kubwo muibori ononekero gotebia umwana nga litangani wachire university you are the first year mwaka mutangani ore onyore third year a second year akogotebia naye nanyorire this what it need tata emyaka ebere kwabera itatu yani kwana korunde nje kwa rumutangani emyaka ebere kwabera kwatebanga wakene nkeyoga kene nkeyo then naende gento kende nkerianga tukotebia abana nga aye digwerete tiense no bwata baibori onyo umuntu okiranye no mumura ochaso munyaro ko motebi ngumwanchire motebi ni bwata baibori ndeto batebi tesem ka kokonyoranga na bwate ubochakire kwebacha igo manyanga ako take for a ride no muntu utagete kugusiria igo ibintu mbire tokuba ekerto gendrete mangana yayiga na inde tuaba indi courage mono bagenda counseling na baibuli na barabo babwenete bamanyanga umwana ise kogenda na wikire first year amotebi ngatata na ite nkanyoro mu mureto wakwana nere dochenga ntwanchane tenere umanyete na barachake walking yani bakutaramo bakogenda amo lakini bamanyenga ekinte getanga na masomo abaretira se na inde batebi ngabono mwagenda mwarora religious leader yenu liyasema goje then kabere mwagenda wekase counseling egere mubasi kusirenjera mube guided nakimugochi komenya no mwendete gosoma mwanchanire ikiagere gento nkelinga isu onekero kubeke gento nga mangana imu bwatu kama ngano yo bwanchani abantu abange bagotebinga jeni university na nyomerete una de facto monta gotebinga negete first year iga nkanyora first year ende tokamanyana we work together pakara bakonyona na abantu bara tobuate university monta gotebinga nje my wife na monyete university na tuigetega toka work nere bakomo tiko muiburi ya manyenga aburi no mwana oye babo mwana one una gwachira abo wanyori ronde ukare gotebi ngaroche ngana yo wenerete asobo mabwaye no mubura kumubori ngaki na gwachira abo wanyori kiagara bone gento kelinga aruto kunyara gutanga no nintwe ndo kurenda bana abayiga ngatomate nga relationship lakini to kwatebinga relationship eri era nyare gukwagacha iyo gugotagora yetige iyo gukwagacha yebwati yo bana kiya to kwatebia abayibulinga naromba bwente kubu tabasi kugwegento ketengo mwana oyo so ira so bwamate kete ose mwana aiche no musani agende sobo aite gusekara bayi break gete agenda abatebi muyibulinga wina retire nena chankanyora twakwane nere umuterere gento keringa kuikatoba bangora mono naenda balemereria asuko ikaransara ukwana bona baba abana bao bakwanire watenga rende nyamwamanyanire nayo uri kumanya asomo muroyo nera sobonga ikianga so egento kuniki mwate ko bakere buye kiagere gento keringa abana bakira amweriore onye konyora taranyora muntu kurwaria sarure mate unless orenge buoye onyorira umugaka banyorira abana amana goche university naende nacha stili amatemo naro amanga igone kiyekwera abaibuli kento babwento kumanyeka monkerianga mbaba siwika sigete bengaine ngabana aba batumire che university no ria bwatenka agiterete mate mwana nonyo olkare high school tiago tebinga ka bwato bwamate gete muibuli atamanye abwato bwamate gete kiagara chiclub njiri chikutoka chi high school YCS nero use Christian Union abantu abankogenda bale out era bachire sports ngwanda bale out baumira na bamanyana so ekeroja konyora muntara agotebi story nganje oyombwate etwachete sports otomerante etwabwate between
university na university sasa high school gete na high school gete tukaumerana tukachakira busani ga nde bwachaka iwe kere ucho kuburi ngai bwachakira tamangana kone kiye kogera bakwenda kumanyanga ira emirimo yabo no konya abana abaiga kubaye birengereri nekibaranyari gukina lakini bamanyenga njiretiyo baraja kumenya mo kuno musaja no mukungu ekero masoma bona asirira tagendere kabagendere bakore na ende gente kinse mo chindi yakore kandi asabo iburu bakwa accommodate abana bunabo batwatro bosani bagendera kumanya abayiburi bonse bamanyana so bacha kubasira bonse kinse mo ibe barengi kimba kwenda kumamba siku ngainanga yani umwana bunagende university ndata amonyor na ndera ne bunachite igo wikaya amanya mo igwa nonde a networking nero ikiagera in the university urocho ntobwate these various 5 religious groups abana amba manya inasi group echo kokucha there are various clubs echinde especially echichi county kwanyora ngata Nyamira county Siaya county kwanyora this Mombasa county yoro echichosi pi abana abaiga they have registered in those clubs they know each other ekara bamanyire gasi bakumanyana si club bamanya okay we went the same school yani the same county school basomete so there's that kind of wamatutunga friendship but na karabacha ko develop a relationship really eliju tokuruka yenyuomo igera to tanga mungainane onyorenga obwato because once mwana buna muno munyaruka au discover nga uyo komatenga no musani yale naende nabwato yonde ano kuikira asegete kwanyoro muntu rushiro bokima bwayo oborura bwaki no tabanga wana tindo chase igena uranyorere ka bwate 100% no apangete kiregento amagena yonse no abigete wana atikironse kera nyorere ngako na kikegendrete so nanda abande barumba no maitora nyore ngabuna bono use ladies na bakonyoranga nena babwate gemugete aguchesera abantu abayo kwanyoro yo muna karagasi yaye kumorosi chinchara chiyaye yonde chirangi usene bikoba yonde korosi etuki bacha komera na bantu bacha komera na bonse ababere basi isekiye kwa banembe ibona kera ku yani batu are kind of faithfulness okuyena na get and this faith okuyena no kunkulinga nyasai garo mwigenu chinga kichionse ekera bana bara the system ya yomon ya nyasai na ngo so mi bone una nyasaro mwigenu na ntoba bigenu boiga ndo ikasto kungainana yeto kungainana maete no na semite jawo konya gera uchakiro bongainilio monte kabirenga na ibika ai moteri ngaki na ale na bwate ngatwara bokongunere tobasinyana because of this and that nande kare bori onye basinyane tenoyo nje ninje toraje tokenyare ai numota boki so gona haro umuntu ro kwibona ya maswali